TF ni twi Central Committee ni wngwi tini montri kwtal Animesh Debbarma no tini borom rwi lamsok laikha borok tai risa rwi kha kuphur bai lamsok tai khum bwthang rwi lamsok laikha TEF ni twi Central Committee rok phai oro bini quarter o thangwi malailai koklam salaikha TEF ni wngwi Bipin Debbarma song Sukuram Debbarma tai bini adong song tai logi tongnai rok. Tei malailai koklam salaiwi tai montri kwtal mamantwi lamsok laikha tai srai srai o kok sai khwnakha Bipin Debbarma khwnani lukurok tamo sakha Bipin Debbarma. Tiprasa Employees Federation chini borom gwnang Honorable Minister kwtal Animesh Debbarma sir no chwng khum yapharmani bisingtwi khe hambai yapharmani bagwi phaidi. O, bono simi da yapharmung yapharjakha na kubui tei khoroksa montri bo bono simi ya, tei khoroksa montri Honorable Brishaketu Debbarma sir no bo chwng yapharwi tongo, yapharwi tongo. Tamo koklam rok salaikha na bo bai montri je tabuk kwtal. Tini to puila bo minister manmani. Aboni yapri kwtal. Chwngbo bono hambai yaphartwi phaimani. Abono chwng belai khe bono borok khoroknwi je mo Tripura hayungni minister manmani bagwi chwng belai kha tongthogo TF bodol wngwi. No TF bodol norokni omo central committee simi da khai na joto miliwi ya bai khe? Oro actually chwng teibo kwbangma borok phaimani time kisa over wng thangmani bagwi chwng central committee ni ani general secretary Sukram Debbarma tongo. Ang sakphang Kulen Debbarma, Vice President TF, tei district ni secretary tongo, tei ani oro Hejam Simna Block Committee ni chini adong songrok tongo, tei Sumli Valley Unit Committee ni adong songrok tongo. Chwng pal khaino tini phaio. Chwng tini TF Central Leader tei Block, District miliwi chwng tini kaisa chini Animesh sir no minister mamani kwtal, bono chwng khum yaphana hwnwi phaikha. Tripura Mothani khoroknwi minister mamani abo belai khe chini kwpal kaham. Bisi kolokma dophani samung khailai phailaiwi chwng kok sanani jora maya. Taklai chini bubagra twi dului aswkai twi phaimani bagwi 13 jona MLA mamani pore bo tabuk khoroknwi minister mankha. Belai khe bubagrano changkhai hambai rwna bwswngo. Bini leadership belai khe kaham, chini borokni bagwi aswkai bo choba khai tongo. 14 lokho Tiprasani bagwi chini bubagra choba khai tongo. Bono belai khe hambai rwna bwswngo. Tamoni hinkhe Delhi government bai chukti wngwi, accord wngwi chwng mankha. Chwng abo tabuk bini bisingtwino a samungrok success wngna hwnwi chwng uansugwi tongo. Aswk.